She don't get the 500 a day, man. No, not that one. Not that one. Not that one. One next 500 again. She don't get it. She don't get none of them. She don't. Damian. You know seh God a go deal with she. Damian. You know seh God. You know seh God. All right. Damian, mi go show yuh wah gwaan, Damian. Yuh see, if we did get the money, we wouldn't come here and ask nobody fi nothing. No, man, brother, brother, me and you good. On TikTok, the people dem a go send you money, man. You don't have to worry. You get good and bad people on TikTok. Don't worry. Ignore the bad people and the people dem a go send you money. Damian, all right. I'm gonna show you something now, Damian. A while ago, we go to buy a phone for her. I went to buy a phone, and the money is not there. She need a new phone for her birthday. I tried to download TikTok for her last night. I download TikTok and I signed it up, and TikTok doesn't approve it on her phone. TikTok doesn't approve. So Brit never collect no money from she? Huh? Brit don't collect no money since she come out. Brit don't get no money. And mi deh help Brit. Damian, Damian, and mi deh help Brit from she come out and whosoever. You know seh God a go deal with some people from this app, watch and see. Watch and see. Mi need fi buy her one new phone. Mi need fi buy her one new phone. All right, you know. Even not talk too much. You talk to them, Brit. Yeah, all I want for my birthday, guys, is some mango, some guineps. Remember that June is in the season, June plum. Yeah, just some simple things. You nuh see, you nuh see, Queen look like a hungry belly behind she. Queen a put she fi make money and she, Queen, and Queen a the hungry belly behind she. Queen a the hungry belly. She always want, want, want. And a put she out there fi make, make, make. Is that? If mi didn't know this, Brit, mi woulda never send she any money. God Almighty. I done delete that already, man. Done ray that already. So, tell the people dem seh, refund the woman money, go give, man, call the woman a while ago before we go live. So we're saying that me and Zoe want a private jet to ourselves. We want enough money to buy a private jet. And we're gonna name it Airline. Zoe and Brit Airline, so we could fly you. Yeah. But why you on the phone? You want plane? Yeah, we wanna afford a private jet. God Almighty. What? Chat, all who watch me here, I follow me now. Help me build this account. Chat, we have 2.4. We have 2.4 people over here. We can't get some gift. We can't send in some gift, we can't send whale. Help Brit little bit. We can't send one lion. Chat, everybody that is We can't send a lion. If unu come and nuh send no gift, mi lock off the live now. Chat, who nuh follow mi, block dem. Who nuh follow mi, block dem. Elmo inna the building. Elmo, Kelly. Lock off the live. Elmo, Kelly. Phone, 200,000. 240,000 fi phone. iPhone 16. You have to give for bring dem down. She need the iPhone 16. It's an iPhone 16. So unu know how much the iPhone 16. Mi nuh have to tell unu how much. It's an iPhone 16. Yeah. So who can do a little thing, do a little thing. We don't have no Zelle either. We don't have any Zelle. So unu can just send it in gift. Mi advise her not to Zelle any money to she. All right, 200,000 inna USD. All right, so if 250,000 is, 1,000 is 150,000 Jamaican. So 250,000 inna Jamaican, that will be the phone, mi come tell her, you hear, I got help my phone. American. Matter of fact, mi get iPhone 14 Pro Max here. Mi nuh even get 16 yet. $1,500 US. Unu haffi help mi buy a 16 now. That will be like a $1,500 US. Yeah, to buy the 16. Yes, at Android Market, one and only Android Market. Yeah. Mama don't want no 12 Pro Max. She want the iPhone 16. 16 she a look. For her birthday. Yeah. And chat. That all unu follow mi block dem. You just got MoneyGram fi pick up our money. You got MoneyGram fi go pick up our money a while ago. And dem a ask too much question. 57,000. Make it 57.1 now, chat. Follow, follow, follow. Dem question mi one, dem question mi arm and leg a while ago a MoneyGram. So mi tell dem fi go shove up mi money and dem think pussy and refund back di people dem money. So anybody waan send mi money a MoneyGram, dat nah go work. Cause mi disrespect di people dem inna MoneyGram a while ago. Mi tell dem fi go shove up di likkle money under dem think bloodclaat and leave. Don't question mi too much. Unu done get di people dem information who send di money, so unu nuh need fi ask mi no more question. See Brit yah, a while ago mi tell dem fi shove up di money under dem think pussy inna MoneyGram. I wasn't sure that what you said because I was sitting down around the corner. Yeah, but a dat mi seh. Well, a dat mi seh. So dem must block mi now. A dat mi seh. But I'm not sure what you said, so you can't ask me. Alright, well, a dat mi seh. Mi a tell dem seh a dat mi seh. Shove up di money under unu think pussyclaat. I wasn't in the line with him. I was sitting on a chair. I don't know. Yeah, she was sitting on the chair and I go to collect the money because the money come in my name. And the dirty gyal deh question mi one bag a question. So mi tell the likkle dirty old lady seh fi shove up the money inna him think pussy and refund the people dem money. So she go deh look pon mi name and put one block to it. So anybody a try send money inna MoneyGram, dat nah go work. And see, I'ma tell unu this now. Some a unu go suck unu mama. Damn, man, a last match this mi a play. A last match this mi a play. Mi a lock off mi live. Cause see dem people yah now, a some dog shit dem. Dem nah support yuh live. So mi go move from over yah so. Guys, tomorrow is my birthday. My birthday. Let mi tell unu this, man. Mi nah fi beg none a unu nothing. Mi can lock off mi live and Brit just find him way out fi turn on one live pon her phone. So mi nuh want none a unu come over yah come gwaan like feel like seh yuh worry. And Brit just always be mi woman and mi go always love Brit. So mi nuh want none a unu feel like seh unu can come over yah come style mi. Right. Go suck unu mama. Go suck unu ma wid 10 eye gold heart straw dem. Lick out unu ma thing. So what if we only have one? Mi tell unu this, man, di two a wi drink off a one straw. Suck unu mama. Unu can come over yah so come gwaan like unu waan style mi or style Brit. Suck unu mama. Tell dem brawling. Yeah, man. All dog shit unu be. Unu come over yah and gwaan like seh unu love wi, but unu nuh love. Unu nuh respect or rate none a wi over yah so. Look pon wi score and look pon Damian score, 2,500. Look pon Damian score, 2-5. And yuh waan tell wi seh wi cyaan get one lion fi size up Damian and her birthday deh right round di corner? Some a unu can go to hell. Some a unu can go to bloodclaat hell. Some a unu can go kill unuself from today. Go buy one 10 yard a rope or one length a rope and go hang unu bloodclaat self. Some a unu a some real dog shit. Yeah. Suck unu mama. Go suck unu mama. Chat, MVP, Savita, Elmo, Princess, and everybody else that is here, chat. Melissa, Snooks, man. 3.6 people. A business, a people business dem come over yah fi watch. Dem come over yah fi drain yuh energy. A dat dem come over yah fi do. Some dog shit dem. Every day dem do di same. Every day, where's Brit? Where's Brit? Here's Brit now. One, one. Tomorrow my birthday, guys. Tomorrow my birthday. Yeah, so unu know. Yuh see, mi coulda slam some bumboclaat hardball inna unu face from yah so. Oh, just believe mi, man. Mi nuh rate none a unu. Suck unu mama, bare lip unu have. Bare chat unu chat, bare lip. Bare lip unu a lip. Some a unu fi dead and go weh. Bumbo hole. Me. Melissa. Unu want people go down pon knee. Unu want people go down pon knee and beg unu. A dat unu want, a dat unu want people do. Dirty dog shit, a dat unu want people fi do. Let me thank you. Tap, tap, tap the screenshot. Some a unu name fi born. Some a unu name fi bloodclaat born. Guys, please remember my birthday tomorrow. My birthday tomorrow. Which actually even nuh grieve, dog. The people in my union grieve because the people pon the live here grieve mi. 'Cause dem do a come over here, come sit down and look inna mi face. That's all dem come over here do, come sit down and look inna mi face and chat this and chat that. Dem worse than the people dem run a MoneyGram, mi dog. Mi hate the whole a dem, man. Guys, 40 coins to catch the speed. Thank you. Tap, tap, tap the screen for me. That MVP Kelly Mimi. Mimi, thank you so much. That MVP Mimi. No, no, if I follow you from this account, go ahead. Mimi, send me one donut or something. Let me see if I follow you. Guys, go crazy, go crazy on the side. Alright. Go crazy. Mimi in the building. Guys, snipe, snipe, snipe. Who's here? Who's here to save the boat? Body nuh deh fi save it, deh a big chat him out there. Man. Guys, somebody come in and snipe this quick and fast. Tap, tap, tap the screen for me, alright? More able. Thank you guys so much. I do believe inna one bag a dog shit. I believe inna dem so till. One bag a dog bed. One bag a shit house I believe inna. Yeah. But gwaan believe inna dem, babe. Gwaan believe inna dem. Gwaan believe inna dem. But I still love you, you know. Make sure everybody that is watching me follow me on this account, please. Follow me. You understand me from love you. But I'm telling you, just believe me, those people there, they are dog shit. There's some invalid there, right there, you see there in front of us. Nobody, nobody right there. It look like those people you're talking there. It kinda looks like you're talking to us. Talking to us who? Because we're on the screen, so. Mi stop it talking, man. Yeah, and I know that I'm not no dog shit. Alright, mi stop it talking. Mek mi talk, mi stop it talking. I'm not no dog shit, guys. I'm a queen. I'm a Nubian bald-headed queen. You understand? Y'all over here are kings and queens, princess and prince. Welcome everyone to the live stream. Good evening. My birthday is tomorrow. Suck unu mama. A dat unu waan hear. Go suck out unu mama thing pussy. Lick out unu mama batty hole. A dat unu waan hear. Dirty dog shit. Go weh from yah so. Dirty drunk crow. Dirty shit house. Leave from yah so. Dirty low life. Go look a bloodclaat work and come offa dis bumbo hole yah. It looks like you're talking to me. Hear about go weh so. No. A be mi in the life. A hear mi about go weh so. Baby, baby, come on. Chill. Okay. I'm all cool. I'm all chill. All right, Mimi. Take care. Thank you so much again, Mimi. All right. I appreciate it. Thank you so much. God Almighty. Stay safe. Brit, yuh need a phone fi true, yuh know. No, so yuh really need a phone. All right. Damian. Damian. Yo. Yuh can see if yuh can send one. Yuh can help out. Yuh can help out, Brit. Yuh can send. Yuh can send three lion. But weh mi a go get dat money from? Mi want three lion miself, yeah. A beg, mi a beg yuh too, know all a wi a beg together. Kelly, Princess, mi, Tavika, mi a listen. Go on weh yuh a go on now. Suck yuh mama and go on weh yuh a go now, Damian. All who a seh no, Damian, nuh worry yuhself, man. Mi go